Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nrog rau tej me tub ntxhais hluas thiab tej me xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus. Peb los sib ntsib hnub no kuv yuav coj peb mus saib peb lub neej Hmoob nyob rau pob pem yav hauv sab. Es lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm ib hlis ntuj yuav mus rau lub ob hlis. Lub caij no peb Hmoob twb muab peb Hmoob lub pas tsiab peb caug coj los noj tag. Yog li nyob rau pob pem yav hauv sab, nyob rau yav sawv ntxov ces pos pos huaj thiab no no ib yam li nej pom no. Tej niam txiv kwv tij neej tsa ces twb npaj yuav mus luaj teb zom zaws. Ho nyob rau thaum yav tav su ces tshav kub kub, tej me nplooj qhua nkig nkuas, ya zeeg tshawv puag saum ntsis ntoo los poob rau pem teb ib yam li nej pom nyob rau lub sij hawm no. Lub sij hawm no ces twb yog cov me tub ntxhais hluas lawv mus ua teb es lawv los so noj su thiab los ho txuas. Kuv tsoom phooj ywg, cov me tub ntxhais Hmoob uas nyob rau pob pem roob lub neej khwv khwv kawg nkaus li. Peb cov tub ntxhais hluas Hmoob uas nyob rau yav hauv sab, yog leej twg tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau pob nram nroog los yog leej twg niam thiab txiv ho tsis tso mus kawm ntaub kawm ntawv, lub caij no ces twb yog lub caij sib pauv dag pauv zog es yuav tuaj luaj teb ntos ntoo thiaj li tau teb cog nplej thiab pob kws. Vim peb niam thiab peb txiv lub neej nyob rau yav hauv sab ces tsuas yog ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhu los npaj rau yus lub cuab yim neeg kom muaj noj muaj haus xws li lub teb lub chaw xwb. Ho cov tub ntxhais hluas Hmoob uas tau mus nyob rau pob nram nroog tau mus kawm ntaub kawm ntawv los thov nej sawv daws rau rau siab kawm ntawv, cov mus muag khoom los rau rau siab ua lag ua luam, lub neej thiaj li tsis txom nyem thiaj li tau noj tau haus. Thaum yus muaj nyiaj muaj txiaj muaj noj muaj hnav thiaj li yog ib qho qauv uas rau cov tub ntxhais hluas Hmoob nyob rau pob pem yav hauv sab tau kawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no yog ib co me nyuam yaus nyob rau pob pem yav hauv sab tab tom caij tsheb nqes hav los mus. Ntawm no yog Hmoob los yog me nyuam yaus nyob rau yav toj siab ib txoj kev lom zem uas puag thaum yus me me los yus yeej keev keev caij cov tsheb no dua los lawm thiab. Ob tug me nyuam yaus no ntshe ob niag ob lub tsheb piam qhov twg los cas los txog ntawm no ob niag ho ntxeev rau nram qab ke lawm. Txoj kev ua si li cov me nyuam yaus no tseem nco tau puag thaum yus me me, yus tej phooj ywg zej no nyias mus nyob nyias ib rooj ntuj tag, mas kho kho siab kawg li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuj yog ib tug dej uas nyob rau pob pem yav hauv sab. Lub caij no ces dej ntshiab ntshiab, tej me nplooj xyoob nplooj ntoo ces zeeg tshaw puag saum ub los poob rau hauv tej me plawv dej. Lub caij no ntuj qhuav qhuav ces kuj yog dej me me thiab dej ntshiab ntshiab kawg nkaus li. Tus dej no nyob rau yav qaum teb ntawm lub xeev Ub Dum Xais nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, muaj lub npe hais tias tus dej Nab Nga no nawb, Nplog hu li. Ho yog Hmoob no ces Hmoob hu li dej Laj Nyuaj no. Lub caij no los dej kuj me me kawg li, txoj kev rag nkoj mus los los kuj nyuaj nyuaj kawg li. Muaj tej ntu dej ces me me mus twb yuav luag tsis tau. Tej ntu dej ces phem phem ib yam li nej pom ntawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau hnub no kuv tsuas coj nej sawv daws los saib txog tej me huab me cua nyob rau pem yav hauv sab no seb zoo li cas, thiab lub caij no peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau yav hauv sab lawv hu dab tsi me ntsis me ntsis li no rau nej saib xwb. Es txawm li cas los thov nej sawv daws zam lub txim ntau ntau. Yog hais tias nej leej twg xav kom kuv thaij qhov twg los yog thaij dab tsi los kuj sau ntawv tuaj rau hauv qab no. Yog hais tias tej yam kuv ua tau kuv mam li mus thaij rau nej saib los yeej tau ib yam thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txog qhov no kuv yuav thov ncaim nej sawv daws mus. Ua ntej kuv yuav ncaim nej mus, thov nej pab kuv like, kuv share los yog tij tam rau dab neeg Hmoob Yaj Sab thiab. Ua tsaug ntau.